Дәүләкән ҡалаһы уҡыусылары Ростов өлкәһендә еңеү һалдаттары эҙенән йөрөп ҡайтты. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью тапшырыуы студияла Гөлсөмә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Эҙәрмәндәр отряды етәксеһе, Дәүләкән ҡалаһы лицей-интернаты директоры Артур Султанов. Һаумыһығыҙ. Артур Шәйгәрданович, шулай итеп, һеҙҙең уҡыусыларығыҙ Ростов өлкәһендә эҙәрмәнлек эше менән булдылар. Ниндәй ниәттән сыҡҡайнығыҙ, ниндәй маҡсат ҡуйғайнығыҙ уҡыусыларығыҙ алдында? Был беҙҙең инде уже өсөнсө барыу бит инде Ростов өлкәһенә. Ниәттәребеҙ беҙҙең мәктәптә әлеге көнгә тиклем булдырылды 3 Шайморатов классы. 60 бала уҡый был класстарда. О 7-нсе, 8-нсе, 9-нсы сыйныф уҡыусылары. Йылда беҙ Эҙәрмәндәр отряды менән «Факел» тип аталған Ростов өлкәһенә барабыҙ. Шайморат класстары булараҡ, уларҙы Шайморатов генерал үткән 112 кавалерийский дивизия үткән ерҙәренә апарып, уларҙы ватан һуғышы ваҡытындағы фажиғалы мәлдәр менән таныштырыу. Беҙҙең лагеребеҙ Блюской район өлкәһенең Балка-Чугунка урында урынлаша. 3-нче йыл подряд лагерҙы ҡуябыҙ. Бер үк урынға бараһығыҙ, тимәк? Бер үк урынға барабыҙ. Һәм балалар үҙҙәренең быт яһап, инде лагерь, көнкүреш үткәреп, ашарға бешереп, Эҙәрмәндәр эштәрен апаралар. Йылда бер үк балаларҙы алып бараһығыҙмы? Йылда бөрөктәрҙе алырға тырышмайбыҙ, сөнки балалар теләктәре ҙур. Бер яҡтан әйтергә кәрәк, балаларҙың ризалығы гел бар. Мына быйыл мин 26 бала араһынан һайлап 4 баланы ғына апардым. Сөнки үткән йылды беҙ 12 кеше барғайныҡ балалар менән. Быйыл ололар 3 һәм беҙ 4-беҙ бардыҡ инде, тағы водитель. Шуңа алар бөтәһе лә барырға теләй. Урындар сикле, урындар сикле, юл менән дә бәйле бит инде. Һәр береһенең барырға теләге була. Ләкин шундай шарттар ҡуябыҙ. Уҡыуың әйбәт икән, экзаменнарҙа әйбәт бирәһең икән, һин барырға мутлаҡ мөмкинлегең бар. Тимәк, был тәрбиәүи әһәмиәте бар тип әйтмәксегеҙ. Тәрбиә биреүгә әһәмиәте һәм Шайморатов класстары, улар 112 кавалерийский дивизияның тарихын белергә тейештәр. Ул бит инде иң алдынғы класстар. Мына әле барғанда уларҙы беҙ именно реальный условияларда һанайбыҙ унда. Улар ҡаҙыу эштәре ул ауыр эш дип әйтәйем. Сөнки көндә иртән 6-ла тороп, ашарға бешереп, хәрби тәртип менән инде. Хәрби тәртип менән отрядты зарядка эшләтеп дип әйтәйемме. Шунан урыннарға барып, анда ҡаҙыу эштәре барып, обедҡа ҡайтып, шулай мына көн күрмәһен үтәләр инде үҙләре. Көн тәртибе ҡаты ғына икән, тимәк. Ҡаты ғына. Быйылғы сәфәрегеҙ нимәһе менән иҫтәлекле булды? Салимов Махмуд Бакирович, Ростов башҡорттары ҡоролтайы рәйесе, беҙҙе ҡаршыланы. Һәм ул йылда автопробег үткәрә. Беҙ шул автопробегтың ҡатнашыусылары булдыҡ инде балалар менән күмәкләп. Ҡөйөргәҙе районы балалары һәм беҙҙең балалар, Дәүләкән районы балалары бергәләшеп Волгоградта осрашып, шунда старт бирдек автопробегка. Һәм 112 кавалерийский дивизия юлы менән шо автопробег менән бергә Аблюской районына юл тоттоҡ. Беҙҙең ниндәй памятный урыннарҙа туҡтап инде, сәскәләр һалып. Әйткем килә, мына Ростов өлкәһендә халыҡ асыҡ, беҙҙе ҡаршыланы, тарихты беләләр, балаларға ла ҡыҙыҡ булды. Һәр бер урында, һәр бер яугирҙең шо героический, фажиғалы тарихын һөйләп, балаларға ныҡ ҡыҙыҡлы, аларға прям бер оло пример булып тора бит инде. Беҙҙең яугирҙәр үткән юлдан бардыҡ, Белый Калитвала, Аблюской районда һәм Солонецкийда, шулай уҡ уже 3-нче йыл бит инде Рәсәй Федерация геройы Миңлегәле Миңгәзевич Шайморатовтың мәктәбендә булдыҡ. Солонецкийда анда беҙҙе йылы ҡаршыланылар, директорҙар менән
актовый залда матур мероприятиялар қойып, төбетейм, да биюдер, йырдар, олар да әдерленгенлер, біз де әдерленіп барғайнық, біз Қурай ойнап, енді Шаймаратов генерал ерін ерлап, шайтып. Һәм бuna күрәбез өстәлдә почетлы знак был мәктәпкә тапшырылдымы? Махмуд Бакирович, ол быйыл юбилейный датар буларак һәрбер балалар ныкшат булдылар. Менә шундый истәлекле медальоннар эшләгән автопробегтың. Һәм һәрбер балага тапшырып, уларның күңелләре сикед инде. Балалардың күңелен үстерергә, шулай бит истәлекле дата сынлап та. Һәрберенә бүләк бирде. Был Санкт-Петербургта Монетный дворда эшләнгән медальон төйтейме, һәм уның удостоверениеһы бар. Шулай ук һәрберенә бирде. Бик истәлекле сәфәр булган тимәк укучылар өчен. Һез беренчегә генә бармайбыз, беренче тапкыр кабатланыгыз. Менә нимәләр күзәтәһегез укучылар ошо сәфәргә барып кайтканда, уларда беренчедән тәртипкә өйрәтәһегез, үзегез әйттегез, хәрби тәртип менән уларда көн тәртибе билдәле. Тагын нимәгә өйрәнә улар? Балалар баргас, күпләре менә мәктәптә уларды телефоннардан ялып итүе авыр. Безнең эдәрмәндәрмен йөри башлагас инде бер яктан унда телефон связи юк. Ата-әсәйдәрдән без аларны алабыз үзебезгә һәм улар менән эшләү бөтенләй еңел. Улар күбрәк кызыксына тарих менән тәвәйтәйме кич көне уларга без китаплар тапшырабыз. Шу тарихты өйрәнергә, юлын укырга, менә нинди фаҗигалы вакыттар булган тарихта улар шуларды изучать итәләр, даже менә китап укырга вакытлары килеп сыгаларның укымаһаң, эзләүле авыр. Алдан мәктәптә әзерләнәләр ул эшкә бит инде. Шуннан икенче яктан төп бит эш тора солдатты табу. Шәхесне асыклау. Шәхесен асыкларга һәм капсула табып алып кайтырга. Менә бүтән дип әйтәм, сәфәрнең максаты шул. Һәм яки мәңге менә братский туганнар каберлеге? Туганнар каберлегенә уны каберләп һәм кешеләр унда сәскәләрен китереп халырлык итеп шундый максат. Һәм балаларга инде ул максат алдынгы булып торгас, уларның бүтәндә мин бүген табам, иртән торгас та һәрберсе шундый максат белән максатлары булгас, уларга эшләүле кызык, уларга унда булуы кызык. Икенче ягы бар, менә быел безнең эзләнүләрнең результаты әдрәк кенә хулпанрак булды дип әйтсәң дә була, чөнки без основной үткән елда 8 солдат тапкан җирдә без эзләнү эшләре барыбыз дигәнек, анда сельхоз эшләр үткәрелгән һәм азимый дәрсәселгән һәм шунлыктан без анда кирә алмадык. Ләкин менә музейда тулландырылык әйберләр алып кайттык. Мәсәлән, нимәләр? Ул патрондар, гильзалар, төрле расческалар, менә 112 кавалерский дивизияның яугердің бетінде ул ат менән бергә ат менән гел булгас, уларның үзләренең һәр берсендә ат тарай торган расческалар булган. Уларды күп табабыз. Шуннан быел инде күпме төрле солдатларның үзләренең һавыт табалары, кашыктардыр анда, мыльницалар. Безнең шулай музейга табып кайттык. Без чистый менә пыяла һавытта 43нче елгы нәмә икән белмәд, яки ул шампуньдыр, яки спирттер, ул асылмаган. Егетләр әйдәгез асып карыйк ди. Медицинский спирттер дип уйлайбыз инде, чөнки ул шундый һавытта кара гына унап кайтып музейга куйдык. Тоже безнең бер как бы артефакт һәм. Димәк, һең мәктәптә музей бар махсус. Музей бар. Без грант буенча үзебездә музейды булдырдык һәм Шаймарат кастары асылгас инде Шаймарат мейеше оештырдык музейдің исендә. Безнең менә Шаймаратовтар йыелып, штаб формасында
гел шунда әңгәмәләр һәм эҙәрәнлектәр эштәрен инде фәнни эштәрҙе шунда үткәрәләр анда. Артур Шагарданович, Шайморатов класстарын бындай эҙәрмәндәр отряды һыҙҙа тәрбиәләп була бит. Ни өсөн кәрәк бына шундай Ростов өлкәһенә хәүефле урынға сәфәргә балаларҙы алып сығыу, шундай эҙләнеү эштәрен башҡарыу, автопропекта ҡатнашыу, ни өсөн ул кәрәк ул? Берҙән, менә балалар тарихын белмәһә, улар алдынғыла аларға ҡыйын бит инде үҙләренең маҡсаттарын булдырырға. Икенсенән, балалар менән менә тарихты белеп, улар ҡыҙыҡһынып, үҙаллыҡ, самостоятельностьҡа үҙаллыҡҡа өйрәнәләр. Һәм бөтөнсәләй шул 12 көн эсендә үҙгәреп ҡайта бала. Менә бер төрлө юғалыбыраҡ булған балалар да була бит инде, төрлөһө була. Улар үҙләрен бер төрлө табалар, яңы дуҫтар табалар, һәм балалар менә мәктәптәге булмаған интерестарын мында ныҡ менә шул тиклем әүҙем шул конкурста тибәйтәйем ҡатнаштылар, һәм күп материал йыйылды. Аталарына шылтыратып, эҙәрмән эшен ул ерҙә генә түгел, ғаиләһендә лә башҡарҙы. Ғаиләһендә лә башҡарҙылар. Һәм шул мәғлүмәттәрҙе йыйып инде, материал туплап, алдынғыла, может, берәй фильммы, киномы төшөрөп булыр дип уйлайым. Фильм, кино төшөрөлөр ҙә, әммә ул балаларҙың күңелендә һаҡланырға тейеш. Ошондай сәфәрҙәр, ошондай сәйәхәттәр һәм мотлаҡ тарихыңды белеү ул бөгөнгө өсөн мөһим икәнлеген аңлар дигән ышаныстабыҙ үҫмерҙәр. Ҙур рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, еңеү эҙәрмәндәре тураһында Дәүләкән ҡалаһы лицей-интернаты директоры Артур Солтанов һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.